Pam pa pam. Du. Hello guys, maayong adlaw. Good morning. So nagapunta diri guys oh. Nalay ko'y kanta guys para sa ato ang mga ginikanan. Ang gugma sa ginikanan, dili og dili tupungan sa tanang bahandi. Dinhining kalibutan, ang tanan mahanaw, tanan may katapusan. Ang gugma sa ginikanan, hangtod sa kahanturan. Angay tangka pasidunggan ang atong ginikanan sa ilang pagamuma, sa ilang kabataan. Labi na og masakit ang ilang mga bata, ang kabililhong inahang magpaagay sa luha.